Pab kuv! Tooj. Dab, tus ntawd es twb tsis yog kuv tus poj niam, tus ntawd lam tuaj nrog peb nyob ntev xwb os. Ab, niag pom no cas dag tag npaum ne, tub sij yuav ntev no na. Tam tseeb ne, chim siab luaj li kuv ua kom nws paub kiag soj. Txheev leej txheev com vam leej vam com, kuv txheev no mas thov kom nws dim paus hlo, dim kiag tam sim no. Ua yuav, cas cia li tso Pov lawm thiab ntuj, zoo no ces txaj muag rau Pov lawm. Ua ntej peb yuav mus saib movie, yog koj tseem tsis tau nias tiv tam kuv ces los nias lub pob tiv tam ntawm no rau kuv tso. Ab, Hmoob cov qaib muab muab kaw qhov twg xwb ne? Cas nrhiav tas no los yeej tsis pom li. Xyov muab muab rau qhov twg tas li lauj, mus nram no seb puas pom. Ub, zoo nkaus muaj ib co nyob ntawd sub, sim mus xauj saib puas yog. Pov, koj tus poj niam ntawd koj yuav qhov twg los na? Cas muaj qhov zoo nkauj tsawv thiab lauj yom? Ub, npawg Tooj, kuv niag poj niam ntawd es, kuv mus cuab ntxiab mag nws es, nws cia li muab kuv txhom yuav es kuv cia li mag yuav nws xwb os. Kuv twb tsis nim nyiam kiag li os ho, cas koj nim pom zoo nkauj thiab na? Ab, npawg Pov, es nyias kuj nyiam nyias ib xab tais los mas. Koj tsis nyiam kom mas ntshe peb kuj pom zoo nkauj ces peb kuj nyiam thiab. Tab sis mas twb yog koj poj niam lawm ces kav liam cia rau koj nyiam xwb mas. Ab, Tooj, kuv niag poj niam ntawd ces nej leej twg nyiam los nyiam tau kawg mas, kuv es kuv twb tsis xav yuav li os. Kuv es raug nws txhom yuav xwb. Ab, npawg Pov, txhob lam hais li koj ho, hais li koj poj niam hnov poj niam tu siab lauj. Twb yuav tau ces kav tsij hlub hlub mas. Txawm hais tias koj cuab ntxiab mag thiab nws txhom koj yuav xwb los nws twb zoo nkauj tsawv thiab twb ntxim hlub thiab ces twb yuav tau kav tsij yuav twj ywm. Txhob hais lus ntau tsam ntsis nws ho lam hnov ces ho tu siab rau koj thiab. Ab, npawg Tooj, kuv es kuv tsis xav yuav li os, kuv yeej tsis ntshai nws tu siab li os. Kuv txawm hais nws tu siab los nws yeej tsis khiav li tiag. Ab, npawg Pov, li cas los kav chawj mas, twb yuav tau ces ua ib siab hlub. Ab, Tooj, ua li cas koj niam ploj ntev ua luaj no kuv mam li rov qab los nrhiav tau koj? Es zaum no kuv twb rov qab los nrhiav tau koj lawm es, koj puas kam nrog kuv mus na? Yog hais tias koj kam ces koj nrog kuv mus xwb os yom. Vim hais tias koj twb khiav tau kuv ntau ntau xyoo no thiab kuv twb nrhiav koj ntev ntev no lawm es, kuv mam li los nrhiav tau koj no xwb. Yog hais tias koj kam thiab koj tseem hlub kuv no ces koj nrog kuv mus xwb os yom. Nkauj Nag, thov txim ntshe kuv yuav nrog koj mus tsis tau, vim tam sim no kuv twb muaj neej lawm, kuv twb muaj poj niam lawm, ntshe kuv yuav nrog koj mus tsis tau lawm os. Es koj ua ib siab koj mus koj nawb. Ab Tooj, ua li cas ua nkauj nrog sib hlub mas koj thiab kuv no es, cas koj ho tsis kam nrog kuv mus na? Yog kuv phem qhov twg los yog kuv ua qhov twg tsis zoo es kuv hais npaum li cas los koj niam tsis kam nrog kuv mus li os? Nkauj Nag, wb txoj kev sib hlub yav tag los, cia koj muab xav hais tias wb tsis tau sib hlub dua, vim tam sim no kuv twb los muaj neej los muaj poj niam lawm, es koj ua ib siab nawb mog. Tej zaum wb daim ntawv yeej tsis raug wb thiaj li tsis tau los ua txij nkawm. Tooj, ua li cas kuv twb hais zoo luaj li thiab, kuv twb hais li no rau koj ntau zaus lawm los koj yeej tsis kam li. Ua li cas koj lub siab yuav phem luaj li os? Zaum no koj tsis txhob vam hais tias koj yuav khiav dim kuv kiag li na. Li cas los kuv yeej coj kom tau koj nrog kuv mus xwb, vim thaum ua neej nyob koj yeej cog lus rau kuv hais tias koj yuav hlub kuv xwb no ne. Niam, pab, txiv, pab, pab, leej twg nyob ze no pab kuv lawm, leej twg nyob ze no pab kuv dab, leej twg nyob ze no pab kuv, pab lawm, pab, pab kuv. Npau suav, cas hmo no lam rov qab npau suav pom Nkauj Nag. Yog ua cas? Tooj, dab, yog kuv xwb na, koj pom dab nyob qhov twg na? Ua li cas kuv hu koj xwb koj niam ceeb loj luaj li thiab os? Koj Mim, yog koj xwb los? Twb yog kuv npau suav phem xwb. Yog koj npau suav pom dab tsi na? Ua li cas koj yuav ntshai luaj li os, qhia rau kuv seb. Tsis muaj dab tsi os Nkauj Mim, npau suav phem xwb, tsis pw. Ab, cas thaj tsam ntawm pom los tsev no tsw lwj ne, tsis yog muaj tsiaj tuag qhov twg ho. Niam npawg, nej nyob ntawm no es nej puas hnov tsw lwj na? Cas tsis yog muaj tsiaj tuag los cas tsw tsw lwj? Ua, koj tuaj los? Xyov, peb nyob no kuj tsis hnov tsw thiab tiag, nyuam qhuav tsw kiag koj hais no xwb os. Tej zaum ntshe Pov thiab niam nkawd los nais nas tuag tom tej tod es thiaj li tsw xwb os. Es koj tuaj nrhiav Pov muaj dab tsi os? Ua, kuv lam tuaj tsham npawg Pov ib nyuag pliag xwb os. Es npawg Pov puas nyob tsev ne? Pov tsis nyob lawm os. Koj tuaj nrhiav Pov muaj dab tsi na? Ua, yog tias npawg Pov tsis nyob no ces kav liam mas, es kuv mus tsev os. Phauj, es Pov puas nyob lawm ne? Ua, koj tuaj nrhiav Pov los? Pov nyob kawg mas, Pov nyob hauv tsev hauv xwb os. Pov, tuaj nraum no, tuaj nraum no es me ntxhais tuaj nrhiav koj no. Tuaj seb nws hais dab tsi rau koj. Ua, koj tuaj los Kab Ziag? Koj tuaj es muaj dab tsi na? Aw, tuaj kawg mas Pov. Cas tau ib ntus no tsis pom koj tuaj tom peb li es yog koj ua dab tsi na? Twb yog tsis pom koj tuaj tau ib ntus no es kuv thiaj li tuaj seb koj ua dab tsi na has. Es koj puas khoom nrog kuv tham ib pliag os? Kab Ziag, khoom kawg mas. Twb yog es ntu no es kuv ho tsis tshua xyeej thiab kuv thiaj tsis tau tuaj tom koj xwb os. Es muaj dab tsi los tham tau mas. Pov, koj es koj los ntev ntev no koj twb tsis tuaj nrhiav kuv es kuv nco nco koj kuv thiaj li tuaj nrhiav koj xwb mas. Cas koj niam ua txuj tus tsis paub li ne yom? Es koj los tas no es koj los ua dab tsi xwb na? Cas kuv nug koj es koj pheej tsis teb tias koj los ua dab tsi ntev luaj koj tsis tuaj nrhiav kuv li na? Thiab ua cas ho muaj ib tug poj niam zaum tod? Yog leej twg no? Koj puas kam qhia rau kuv na? Los yog hais tias koj los ntev ntev no es koj los yuav poj niam los? Kab Ziag, kuv los kuv yeej nco koj kawg thiab mas, tab sis mas twb yog pheej tsis xyeej li, qhov no tas qhov tod tuaj, qhov no tas qhov pem tuaj es pheej tsis khoom li, thiaj tsis tau tuaj saib koj li xwb os. Kuv los kuv yeej nco koj kawg li os. Tus ntawd es twb tsis yog kuv tus poj niam os. Tus ntawd lam tuaj nrog peb nyob qhev xwb os. Ab, niag Pov no cas dag tag npaum ne, twb sib yuav ntev no na. Cas nws tus hluas nkauj tuaj nug ne nws tseem hais li ntawd thiab ne, kuv mam li ua kom ob niag ntawd li pom kiag soj ua li cas nws hais li ntawd. Kuv twb yog nws tus poj niam lawm, nws hais tias kuv yog nws tus qhev xwb no. Tam tseeb ne, chim siab luaj li, kuv ua kom nws paub kiag soj, kom nws txaj muag nws tsis txhob kav tuaj ntawm no kiag li seb. Txheev leej txheev com vam leej vam com, kuv txheev no mas thov kom nws dim paus hlo, dim kiag tam sim no. Ua yuav, cas cia li tso Pov lawm thiab ntuj, zoo no ces txaj muag rau Pov lawm. Ab ntshe kuv mus tsev xwb os ntuj, tsov tom cas ua tau xu siab tag npaum los. Pov, kuv pais tsev los. Es tej no koj tsuas dab tsi no ces koj tuaj wb mam nyob tom peb na. Es kuv pais los. Kab Ziag, nyob ib pliag mam pais mas, cas koj maj pais luaj na? Ab, ntshe tsis yog nws tso Pov nws txaj muag nws thiaj li khiav ho. Kav liam mas, cia nws mus nws, ntshe tej zaum nws txaj muag ntag lauj. Paub tsis paub, txoj me kev uas muaj muaj plhus tuaj tham, xav txaj muag kiag lawm kas. Zoo no ces nws tsis kam tuaj tshwm li lauj, txoj me kev uas muaj muaj plhus, paub tsis paub. Pov, tus ntawm koj yog leej twg cas nws cia mus tsev maj luaj li na? Neb tham dab tsi ua li cas nws maj mus tsev luaj li os? Tsis tej phooj ywg xwb mas, koj pheej yuav xav paub ua dab tsi na? Lam tham ua si xwb, lam tham kev noj qab nyob zoo tej xwb. Tooj, tsis pom peb rab khib lawm es ntshe koj yuav tau mus qiv rab khib los, tag kis wb yuav sawv ntxov mus ev taws pob. Peb tsis tau taws rauv lawm es tag kis wb yuav sawv ntxov ntxov mus ev peb thiaj li tau taws rauv. Ua li mas Nkauj Mim, cia kuv mam li mus qiv seb qiv puas tau. Ab, tus tom Pov lawv tsev tod yog leej twg na? Ua cas txawv luaj li? Puas yog neeg na? Cas zoo nkaus li, zoo li dab suab. Cas zoo nkaus li thooj thooj ib yam li kuv niag qub pob ntoo thiab os. Ua, tsam ib ntsis yog kuv niag qub nkauj nag lam los nrhiav kuv tod pob. Ob, li no ntshe txhob mus tom Pov lawm, rov qab khiav mus tsev os. Tooj, txawm hais tias koj yuav khiav los koj yeej khiav tsis dim kuv li os. Tsis tas khiav li los mas, kav tsij los tom no, koj khiav ces sab koj xwb nawb. Txawm li cas los kuv twb rov qab nrhiav pom koj lawm, kuv yeej tsis tso koj tseg yooj yim li os. Txawm yuav ntev npaum li cas los kuv yeej yuav tos kom tau koj mus nrog kuv nyob.